Ya. Creo que eran. Ay, no puede ser, ya es muy tarde. Tengo que llegar al palacio. Ay, corre, Rico. Ay. Señor Conejo, espere. Ay, ¿quién habla? Ay, no, ya, adiós. Ay. Señor Conejo, no se vaya, por favor, espéreme. Señor Conejo. Ay, mi pie. Ay, me duele. Ay. ¿Qué? ¿Jalea? ¿Dónde? Yo quiero jalea. Dígame dónde hay jalea. Yo quiero jalea. Por allá. Por favor, dígame dónde hay jalea. Qué rico. Yo quiero jalea. Jalea. ¿Está por aquí la jalea? ¿Qué? ¿Dónde estoy? ¿Y el ratón? Yo quiero jalea. ¿Por qué se fue? Yo quiero jalea. Se me tocó mucho la jalea. ¿Starbucks Coffee? ¿Pero aquí en el bosque? ¡Órale! ¡Qué padre! Pero yo quiero jalea. ¿Dónde está el ratón? Yo quiero jalea. ¿Estará adentro? Bueno, voy a entrar a ver si está. Alicia, ¿lista de colado? Sí, aquí estás. Pásale. Pásale. Pero esperen, es que tengo que ir al señor Conejo. ¿Con queso? Sácalo con queso. No quiero nada con queso, tengo que ir al señor Conejo. Es que me encanta. Está bien. Es que no, Está alcanzo a decirlo de... No, pues hasta ahí lo Hasta ahí, dejamos. hasta ahí, Ajá, está bien. quizás con el De hecho. hecho, hay que acabar, ¿no? De grabar, así que no sé lo último. ¿Pero qué pasa? Nada más que diga, bueno, pues entonces vamos a bailar y ya. Pero si quieres decir ya que lo metas tú, ¿no? Pero el agua. No, pero no importa, nada más puedes decir de repente, Bueno, sí. Bueno, entonces, sí, ponte ahí Cuando que pase el diga. conejo, que otra vez tú. bueno, ya nada más tú lo adiós. Y ya. Sí, nada más ahorita vi. Bueno, está bien, que empiece la fiesta. No sé qué ¿Qué importa. Que comience la fiesta. No. Ya Luis se quita la ropa. Entonces nada más digo, A ver, bueno, ya, que comience la espérate fiesta. es que vamos a cortar la parte que dijiste extra.